الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. O ro dersu ŋa, risalan dersu 20 a do dersu nu 6. Rajabun xaso 23. Sun xaso ŋa tinto yalla Alla ga na koy no jomdi. Na gollen no do da na rago da. Arsa, o hinni kallen xibaare ɲa. Huren xibaare o hinni ke ɲa. Kebe ga be su dukku, dangirante ser su da. A gemo maxa, Rajabun xason 23, 1444 sine, na gemu sibitin kota. Miladin sine 30. 30. 30. Xason 30. Xasu sikkandi. 2000 sino 19. Aha, on daga. ولا يتبع الميت بمجمر. Hure nta batti, anta xawa. Anta xawa nan beti. Ti hutadindi yokkunŋa. Ti hutadindi yokkunŋa. Komi na hoyello belo nundi. Awa wusulan belo nu. Na yimbe ŋutu. Awa ni ra noxondi, jahilaxunŋa, e wasa i ɲaɲana, bo i na huren corontun nan bogu soron kuttundi ti kenŋa. Ken ta xawa. Bo ke kundu sasa, o ga na ta anta ɲana, ayi, anta ɲana, a da nta xawa, i nta bana. Misalen di, hinun di sasa, tuwanun da ko, hadamarenme su ga di, an gollini alhalanu hilli du banan be. Digame golle. An ga na digamen kono, an ga go da digamen kono, na sada ga kono, ani hayna, est-ce que illa wa kono, walla illa nta kono. Walla est-ce que illa wa deberini, walla illa nta deberini. Sere su ga ken ɲa simmana i gollu noxon di, an ke na fatewu ɲa da abada. Koni killi sire ŋuttu, kebe ga xentene, nan xawa deberini walla nta xawa deberini. Nan xawa kono walla nta xawa kono. Allah subhanahu wa ta'ala tana betiye. Komen ŋa deberini, xa ni deberini, nanti lawa deberini, anta deberini, nanta tini, nanti nan xawa deberini, ayi. Kebire, tonŋu ngeni kebe, golle na wara mijanun kamma hana. Na xence, nan xawa deberini ba, walla nta xawa deberini. Yo kebire na huren betuti, awa, hutadi yo kunŋa, anta xawa. Amana, sere amma dunŋe. Aha. والمشي أمام الجنازة أفضل. Nan tere. Nan tere. Baden kane. Amana huren kane, xa daganto xaburon. Soro kubenu ga tella tunci, i na ŋore huren kane. Ken ɲa sirene. Ken ɲa sirene. Aha. ويجعل الميت. Awa, i gana, i be gana, awa, gelanga ternantaŋa. Xa ŋa na ɲi sete, i ti an nan toxo halle, an ga setu hon kamma. Ala kulli hal, yere kundu, an ga ɲini dingiranu yogono xay, nan toxo huren palle, awa ibura xoore yogo kinni yogo xayi. Xo misalen di, Alla faren ŋa xatinŋa sallallahu alaihi wasallam. A do ta sahibenun do tabiinanu. Na la wara haro da ku waxatinu, awa. O da ku waxatinu kundu. O ku tugunnaxunun bire. Amma har dalla ken ga wure. Hure, i ni wutu kunku ɲa kamma. Alal aktaf. I ni wutu kunku ɲa kamma. I da ga daga. Kebire, ken ɲa moxo hayi kundu. A do sasa i ga saga wutu mobili nundi. A do sarati nundi. O ti tini basini. Nxa na wure ŋutu kunken kamma. A do na wutu awa sarati noxon da i da nda xaburon ŋa, kan ni wajunden ŋa siri? Kunke. Meni na ga ɲa wajunden ŋa. Sena ko nanti haramani mallandi ana soron pare. Nan talli kittu arante le kittu xara. Ko tanani hokon. A wajundi dingira walla a naxa. I ga na ti sasa. I ga na ti sasa, ustazin kara. I da wutu mobili ŋa i da daga. Gella biranta ko a ɲi rono mobili ɲa di. A ɲi rono sarati ɲa di. Ma ke ɲa. Xa gelli gelli ustazin biranta ko sa do kalle garni. O ma ŋori sere su gedi wuti i kunkunkun kamma i da ga dagana. Ha? Mais lenki, soro ŋeri maxambanu ŋeri wuti xannundi. Ke ŋa be su wajun. Ke bire na hure ŋutu xannun kamma, a do na hure lo ŋutu mobili nundi dagana, kan ni wajunden ŋa siri. Na wutu xannundi ke ɲa ni wajunden ŋa. Alla faren ŋa xati nun xaye xadi, ke ɲa ɲi ɲaana. Ke ɲa ni sugana ŋa ko noxu yogo, a ga ti, وكل بني أنثى ولو طالت سلامته يوما على عالة حدباء محمول. Yaxare renme su, a ma na yonkinte su, saxe a ga ŋa, an ga bire ke duna di. Kota yogo wa ni, hari a ga na ɲa an ga wuyin kita moxo su di. Kota yogo wa ni, an ga sambaxa solli ɲengente. An ga sambaxa awa ncollun kamma. I ga ntiŋana. I ga na ti solli ɲengente sambaxa. I ga ni sambaxa ndeberi moxo ba ga wotuwa. Mene. Ɲande ti mene. Mene. Walma xora, xora ncolle ɲan ke tama hibi. Hay kebe deberi xara ŋa. Ayi, sambaxa, ni sambaxa ndeberini hube yi, i ga na sollo xoro hilli kutu kundu. I na sollu miso mison kutu. I ga na sollu mison kutu. I ga na ke in kollan cigendi kundu. I na ke in kollan ɲankandi kundu. Ha? I ga toxi i berti, berti, berti ni me ko, ko kundu. Ha? Ken ga i ga na su siti, hoy bane kundu. A ra wa ɲaana wutini moxo ŋa la sama, a ra ɲaana xadi. Bo, kacuku ga na hoy, a ra kutini. Mais i ni wali, i ni wali walindini me ya. Wurenta jankulene, an ga tini a wa telle ti karabana. Mele, o guru nge kara, ese ken piti mene. A hoy may ga sitini ti kacenga ga gusu. A ra wa ɲaana, a ra wa ɲaana. A ra wa ɲaana, nte duma. A siti. Wo ke bire, daga moxo ke keta. Daga moxo ke, i ti nan dangi huren kane, ke ɲa sireni. Ma xirsi yogonu ga misale lono kendi, o ma delle dura ŋori kendi, di misale ɲa koneta, nanti an ga na misale ndi, lemme di i haba ga na gaja, walla yaxare di kina ga na woremi. Bo a ga, i ga na i daga na xanjonden di sasa. An ken be ga telle xanjondi. A do an ga telle xanjondi kebe da kon xawa dangini kane. Xanjondana. Xanjondana. An ken bay xanjondana i lenki. Ha? An ga telle hure ke Allah subhanahu wa ta'ala xanjo hure ke da. Ya ka, mashallah. An ga ba yimme waxati no an ga ɲini. Kebe hatele hure ke tunci, hure ke mpesu ke ŋa ken do Allah, hure ke do Allah lingeni nan koto kebe me hada batenga. Ken gundon na Allah subhanahu wa ta'ala ma xa sere su xone hajunga a wasa, hadamaren ŋa beri, tuwanu ngeda jati, hadamaren min junubunu nga yampa yampana noxunu benu. Yogonu junubu nga yampana gelli mesibunu benu gedi kita dunari. Yogonu junubun na daga yampa yonkin bakken noxu. Yogonu junubun na daga yampa i ga salline waxati be. Duwawunu ku benu ga ɲaana da. Parce que Allah faren da ko sallallahu alaihi wasallam, nanti tannaxate mumini ga na salli sere be Allah yampana maxa. A ke ɲa kiten xoten ni, ala kulli hali soro suru ma ɲeme baka ɲen kamma harsa. Yogo junubun na daga yampa, xabura ɲangan xate kebe a ga tella ŋori, A ga Allah subhanahu wa ta'ala na junubu ke yampa maxa no, a ga na gilli ke ta bo, a na daga ke alqiyaman kota, a xeerina giri. Parce que ku benu ga duwa ŋa da. Ku benu ga duwa ŋa da. Duwawunu ku wa a junubunu ku yampana honne honne. Saranun duwawunu mesu awa, menjangun duwawunu, i wa duwawunu ku, i ga yanqana kateyi, sadaxanu ku, a ga junubu ɲampana, hure wo wodi, a jongaro, a tampinte. A tampinte, xaburandi. Mais Allah subhanahu wa ta'ala na ri, noyi ɲi ŋa da ŋa honne, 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 honne. Legeru ŋa keta, ma ga laxa hiye. Yogo xadi xalle na giri. A na daga yangan xate ŋore arasati yawmal qiyama. Alqiyama nca. A na tampi, a na tampi, a na tampi, mais kiite ŋa na i kutini. Yampe ɲa maxa a na arjanna kille ŋutu. Arno ke jahannaba. Yogo ken xa xalle, fo honta xa ken do jahannaba na, fo an daga, hara ga na i miniti bane ay, walla miniti nu hilla ga telle ke ɲa jahannaba. Yogo na sinan jatu ɲa. Bon, ke bire keta, a na toxo soro ŋa ku benu ga nta baka pew, arno kisi. Aha. ويجعل الميت I na hure ɲa. في قبره. I xaburande. على شقه الأيمن. على شقه الأيمن. Aha. Ana xoten kona sere. شقه الأيمن karaten kamma. Ha? Na karate, ingolla ŋa o ku maxa yere. O ku maxa. O benu ga jonko ni kati kiye mbogura ŋa, o ga na i sallini. Hure ɲimu kollon na daga, ayin kollon na daga bamboxo noku, tanun na daga sahilindi. A jonko inte ŋa kimba kan. Beri, a qibla ni kimba kan ɲi. I na jonko i kimba kan. Wallahi, hadamarenme ŋa na fofo ɲa. Amma ke xabura kane taxu. An bono xafu. Ho kita miliyari ɲime ga he de. Walla na ho kita imman kaxu persidaxun ga he. Amma ke xabura kane taxu an perdi. Ken kota keta, ke hure, i riwaya yogondi nanti, hure ŋa na i ro ne xaburan noxondi, a wa ŋalla مكتوب على صفير القبر. Yanqante. A ke ŋa ho ŋalla xa kunganti kebe ŋalla, a ga ho muku xa kunganti kebe muku. A sahante ŋa xaburan gungu ŋa ga ti, لقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. Nta dungene ke, ke ɲeme. Alla ga tini, a, alli, an bane. Ko an ga sare ne kota be, an do nabure ma sare, an do hoho ma sare. An paxa ile kati ke Alla ke ŋa alhala. Ke dingira, ke xotene, se sun xawa ke kane taxu. Kote saxa telleya, a toxo mene ya nan ke ɲa ɲimme. شق الأيمن, karaten kamma. An ŋo to a ɲi, hurenga, ɲiɲenga hadamarenme ɲigana moxo be. Ani bakke ya jarra haqe honne, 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 honne. Honne, honne, legeru ŋa magani ɲana. On daga. وينصب عليه اللبن. I na tu hanun coxonda, a, u benu gedi tu hanun layi, walla i benu gedi sollu layi, gana ronda xabura ke noxo, ke ɲa ha, ken wilanga keta. I na Alla hadamarenmen doro, i maxa jiram, i dore ke jurumu a kamma. I na a texe. Ke bire i na doren jurumu a kamma. Rakenu ko harni yanqa kattenu ɲa i keta. ويقول حينئذ. Sarananta, menjaŋenta, lemmenta, naburenta. Intantirni hotana so الله ورسوله والكتاب. Aha. ويقول حينئذ. Ken bire i ga na ɲi ken ɲaana, Alla fare sallallahu alayhi wa sallam, a di i renme Ibrahim alayhi salam, a di ro a wa lahadu ɲa di. A di lahadu, a ro lahadu ɲa di, na raqen texe, na raqen texe na ɲi lay. Ken ma kisi, koren men kisini. ويقول, an ken be ga hure ke soxondini xaburandi. Huren coxondana ni koy xaburandi a marenmu. Yigo ɲageni, yaxare ɲageni a marenmu. Xa yaxare ɲa mbisini, yaxare ɲanqinde ŋa xa xabura loyen ke, ken ni yugu ɲa xibare. Allahumma. Allahumma. Ya Allah. Inna sahibana. O kappalenma. Qad nazala bika. Aha, a yanqan ŋa. Lenkan dunŋe an ta yanqallay. Kota yogo i ga na ta ɲa la dan na ti ayi. A yanqan ŋa. Wa khallafa. Amana a mukku ɲanqan ŋa, mukki ɲanqan ŋa, wa khallafa dunya. A di duna sedi. Wara zahrihi. Aha. A di duna sedi wara zahrihi, i halle halle. Wara ni halle, zahri xa ni halle. Xo sasa an ga terene, kahidi dunŋe yogo ga maxa walla ɲegemi dunŋe an ga tiri torona an kite gere an paju ga nta xayi. An terente, an gere an kite gere na sedi du halle. A sedinte ga haramma an palle hayday. Parce que an nimisinten taxa day. Duna hu, hadamarenmen xa ga na i telle laxara an xa ni kundu ɲa, a duna sedi. Duna di hoho su a yanpa su di. Awa, Allah a yanqan ŋa. Aha. Waftaqara ila ma indak. A hajun ni meni a lenki, a hataji katti ho ŋa kebe ga n ke ŋa Allah noqu ŋa, ken ni meni a hinne. Ken ni hinne ɲa. Hinne haju be xa gani de, haju honne hede. Parce que hadamarenme Allah wa telle banna ɲaga sasa. An ba tella ɲaga ili huncu ɲa. Ha? Nani Makka huncun do tiga huncun xa mire ŋa n kilen di noqu tana yi xadi. Walla an parina ɲaga kebe yi, hotana wa n kilen di hube ga n xota maxa di nan ta an parini ke banna ɲaga kebe. Xa kallen kota hadamarenmen ga na yanqana i xaburan di. A hajunta fofo ya kota nan xotonta Allah hinnen ŋa. Ken ti no. Ken ti no. A hajunta fofo ya kota nan xota Allah hinnen ŋa. A yanqan ŋa, a hajun ŋa an ke ŋa Allah hinnen ŋa. Allahumma thabbit. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala ga n baga hinnene. Hadamarenmen ta sesunta runa aljanna. Allah ga n baga hinnene na ɲanpa. Seren ta runa. Seren ta runa. Aha. Allahumma thabbit inda mas'alati. Inda al mas'alati. Alifin do lamun ko. Inda al mas'ala. Ha, an basi mimun ni harfu shamsiya ɲa. Qamariya ɲa. Ha? Tirinden bire, tirinden bire, mana tirindi xoren bire. Tirindi xoren bire. Tigo yogoyi, a di ren buccinen ga saqa. Wurondi, lemine ŋa ga na honne xenqe a na gidi, a na gidi. An da honne xenqe a na gidi. A leminen tirindi a ti manni, a ti xunbene i gi jame ɲaani. I xaranmoxo ga telli tirindi kebe. Yelli na keta jaabini walla inti ke ken ɲa joteni. A ben xeni wuyan. A ti xaranmoxon tirinde xunbene ken ɲa haxa sigi. I ke lemine ga konto xenqene. Yalli i ke ga da Allah tirinde xunbene, yalla ken nan xawa ɲaana kammoxo. Har duna tribunal, ar no kisi. I ga na ti problème wa sere wo xunbene, a telle kitira ŋa. A wuron da nta xenqene. Parce que i na geɲe walli nta geɲene. Xa laxara xallen to o windino yaxo ŋa. Aha. ولا تبتله في قبره. Maxa jarabi, maxa wure bagandi ti hoyi i xabura ke noxon di. بما لا طاقة له به. Ti hoho honninne seganta da kebe. Allah subhanahu wa ta'ala, an ga na Allah hinnen pay, an ga na Allah hinnen pay, an ta xenpe kitene. Xorna ke hamu moxo sirde. Est-ce que xarlo maxa hay xaranŋen? I ga na ti i gi jame ɲaana xunbene. I ga tella xa tirindi kebe yimme juste. Est-ce que wa kona xa da nanti xunbene xa ndaro o na xa tirindi ke aywa? Ya ken kono. Awa Allah ken yi jame a da kona Qur'an. I tella an tirindi ke ama hoxondi sirsi. Xorna ke hay sirsiri. Ama sere sujju. Nanti xo xaburandi malakenu nan daga seren tirindi hoyi. I na ti a, wo ma demu ke muko toronda abada. Ken kantiɲa. Tanmenu me sine, 20 do sino kara i ke digan bane. Farenga ke a sugunu. Umman torondi sallallahu alaihi wasallam. Xaburan noxondi i na xa tirindini hinu sikki ay. Alla annabi ɲimme Qur'ana. Kuwani. Ama hukundi sere suyi. Ken ga na daga, ken jabadun ga ma keti kite nan ken maxa ketawo. Est-ce que andi ken kana taxuwa? Hari be ga na turiya. Duna yi gi jame. Sine muma, sine ke xaranŋe, i ga digan bane ke a konan danga nanti, i gi jamen kota, i nan tirni ke digan bane ay. Kota su dersu ni digan bane ke a kama. Est-ce que sere a perdi ni kendi? Yo xa mano ga geɲene, i hanjunu ti ho, an na ille kentu no kade. O geri kenyo hamminga ke. Parce que an fajunga diplôme nga. Na diplôme kita, na ɲa doctorat nga, na ɲa ke, na ɲa ke. An na duna darjan kita. Xangana, an gandi laxara xalle kera gan cobenga. A xa ɲana kundu ɲe, an ni kitana, yalla Alla ga na nondo da. Alla ma i gi jame ke hukundi sere de. Annabi ɲimme keri na xurandi, tuwano la halle na xurandi, tirinde ke ga ɲana hibane ke be kamma wurondo kiye, i ni ke ɲa kono. Yalla o ga nta perdeti. Aha. ولحقوا بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. Sallallahu alaihi wasallam. Na aregandi walla na kohu. Annabi ɲimme nga amana na kohu annabi ɲimme nta xalle ma nga arjanna noxondi. Yalla Alla ga na ke ɲo da. Yo, duna noxondi ga na ti faren cunnan ni ke ay. A na tu nke shayxin ti ke ay. An ke nka sere su, sere su ma kara o ga da mugu. I ga tini ar na jatigi ɲa kati hulana, tini ar na jatigi ɲa annabiya. Ar na jatigi ɲa annabiya, annabi golli moxo an ke mbaraken. An ke ɲille tini an jatigi na ɲa annabiya, amma garen ko. Kebire, hete serenga, sere kebe ga na ti, a faren cunna ɲani ke sallallahu alaihi wasallam. A ga tini shayxin ti ke. La to bake. Setani an maxa har sikke de. Inta tellantirindi shayxi ke xaburan noxondi. Shayxi ke be me ga tini kati shayxi hulana ti kundu a moxo be xaburandi ser sunti kentu. Wonta digamun ken kamma. Parce que wonti digamun kara hure xibare de. ومن يمت ولم يتب عن ذنبه فأمره مفوض لربه. Hibe ga na kara an ge ɲi hube ɲana an ga ma tubi, an xibaren ŋa Alla maxa, wonti digamunu ken kamma, o digamunu biranti a xibaren di saranga kalla, an na dudo xoto, an na Alla xalle ke wutu, an da Alla na toxo dome. Aha. ويكره البناء على القبور. Na a xaburanu, na tige la xaburanun kamma. وتجصيصها. Awa makaru ɲana harami miya. A harami miya, a do na pentiri. Na sima lay, na pentiri, digamen ta do na karonu do ho lay. A hay lenki xaburanu, karo gaganu kun koni wori soxon giri. A do sima gaganu. Wonti jamane toxo kono, xa jamanu a jamanu da, an ga na da kon xaburan ga lunga. An tini an ga karo be ɲini, an tini a menta, awa, kanu ɲimme noxondi ya. An tampini, Alla nta wuro. An ke nti, an ke ma haba, an ke ma dan paba xabura, an di ɲa karo ɲi. An ke ɲimme kara, an lemu limu ganga. Digame a da an paba xabura ke karonde da hoyeyo. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga kabandi hohoyi, bone ɲana noxondi. Tuwano yogo nta an ga na xabura ntaga. An ta sallen xiri xanne muku. Wure. Ta muku, duwawunun ti kiɲene. Ala kulli hala, a haramunte ɲani. Farenŋa sallallahu alaihi wasallam, Seydina Ali xeyi. A gere xabura su ɲi tege nga na xoso. Yo xa an ga na xaranmoxonu yogonu mugu. I ga digamunu na ken xa modifier nanti ya ɲana bilxi balaxana a su gare. A su gare. Nde mu kitabe go ŋalla, arabe go an deberi. Nke matu hinu ku yogo na ngeni ha Allah samene. Ti albina ala alqubur. Ti soronga hamunu kebe nanti, ti kempeti, ti albina ala alqubur, ta wureniya, An ga mulla na kompen tege en deberi sasa, an na sipasima ke danginde xaburan kamma. Ti ke ɲa, ti ke ɲa param. Ti xa albinai hawla alquburi, ti ke moxo mina xaburan ɲori ti tegen ŋa, ti awa kendo albinai ala alquburi ti nta bana. Ha? An ŋa tu. Aha. On daga. ولا يغسل المسلم أباه الكافر. Kafiri. Kafiri, a ga na kara. Ay me, a renmen ga ni silame, a maxa yanqi de. A na lato bakke. A na toxi funu kafirinun maxa. Beri sobe ɲani. Sallen ti ɲaana kamma na hanta yanqinden ŋa. Allah fare sallallahu alayhi wa sallam. Abu Talibe do kallen ga me. A ri taxa kara nanti n paba. Kelimati la ilaha illallah bane kota. Na daga siga Allah jomme na gane nanta na londi aljanna ti ken alqiyaman kota. Abu Jahali di kapalle mo go kun xawa taxun. Kun xawa xilli. Haba xason dina an kara ke ɲa kamma. Biren be yonki nga ɲaxa xorro a ga ti n kara Abdul Muttalib ya kebe kamma farenŋa tabarra'a minhu. Kiriba ke. A maxa kiɲe. Doxandi ŋori hube ga ɲa. Tuwanun ti ken toxon kono. I kure. Abu Jahali be ga di ken golle deberi. A ga illa fele kinte, a ga ille kalla kafiraxunde xadi. Inda i ken xisa kono, i na ken ɲa kono waxati gebe. Abu Jahali do kibi geɲi taxunu, Abu Talibe karanŋa nanta maxa bogu haba xason dinandi, kelle geri tubini. Kelle geri tubini. Xa i ga na i xisa ke kono, i nta dungene kebe ga legeri tubini de, i nta xa dungene ken toxon kono. A tubi. A tubi. Kiɲana ŋana waxati nu hay. Wuyigumaxu liŋe ɲani ha. Wuyigumaxu waxati nuwa. A nahaŋo. A ken do Abu Jahali ya ɲi taxuna a karanŋa. Kalle ɲanan kenundini ba. Ha? An ga baka haba xason dinandi. I ga kammana ɲoxi. Faren ŋa xilli ti doke, a ken ŋa xilli ti doke. Iblisa ke hinten ŋiya. O kebire. Yaxa an a serebe haba gini kafiri, an ke gini silami. Yonki nga bogu bana xa haxa hete me ya mene. Har laxara kota. A xa hete me. ولا يدخله قبره. Amma xa a rondi xabura ɲimme a di few. A bulundano. Amma xa kehi a. إلا أن يخاف أن يضيع. A ganta gana ɲaga kenu nanta haɲana problème ŋa keta ŋa ma hera ɲa a haxa ɲa hoye ɲayi. A haxa ɲa a ha telle moti sella ɲayi. A telle moti sella ɲayi. فليواره. Ana inati ana a simbulu. Amana awa ana kumme jabata. A timen ga nti kiɲene soro. Silaminun xaburun ga lunga he. Diga minti do salle do yanqinde. So, xirso xa so i na ti, a na simbulu. Na simbulu, a ma na singa buluni moxo be. Gannin ko, singa na kara. Yogonu yimme wodi i ni xursini. Yonkin bakke ŋa na xota, parce que sin yonkin bakken xote. Xote. Ŋa na sin wori, a ga sakka nan karati duyi, a ŋa hinnene. A yogo wodi, yonki ke ga na bakka waxati be, ken ni kankan baran xote ke hete ke su daragati bakke. Ay meke kata ɲinŋa. Bon, i na, i ga na tu ke tan taxa birene, a hinne ke da i na xursi. I ga na da i na kummen jaba, i na bulu. Yo xa wure yogo tana i wa, a wa gannin ko maxa xadi, sin doron taxun pa ya do wure tana i maxa sin bulundendi. A si da korosi, si, wulle ŋa na sintiye ɲi ga a turniya. Parce que si a tiye force be ga yi, wulle ŋa na yi ga sa turniya. Bo i ga na daga sibane seri kanpallu ŋa, tanminu me wulli ya deben di. A wulli turunte ŋa na daga gobo deben di, a ma ɲa me sibo ŋa. A ɲa me sibo ŋa. I ti, o di ke xa hamu xirsu maxa, i ɲi simbulunu ti ke ɲa ɲimme xa yi. Ken jene harama dalla. Wullen di wuru baane noxon di, jexe do si do sere baane a di ku ɲa ke. Wulli turunte na siɲi sitini na xiɲi. Kiye maxene a kara. Sere wo xa xiɲi. Ke bire, sere be, aha, a ti habe. Digame a do nanti n patron ɲa ni. Walla digame a do nanti n menjanŋe ɲa ni. Ay. A ken ŋa ma kawa. Nalla kuta. Yalla an ken nan kara kafire ya, yalla an ken xawa kawana ba an ken xa nan wase tela a huron xibare ŋa wa. I be haba ga na ɲa ke ale hala de ke yani. Habe ke be Allah subhanahu wa ta'ala ga da ɲameri, Allah xallen palle an xoto awa be biranten cuyi. A tan nan palle ko ya ga na kara. Aha. واللحد أحب إلى أهل العلم من الشك، من الشك. من، ha? Lahad. Lahadu ɲampesu. Dinanta saqiŋa, habbu, a xenunten ni, a ɲaŋen na liŋinta katti tuwanu ŋa. Ke kundu ila ahlil ilm. Yogonu ma, yogonu de hamu moxo yogo di kempe. Debe noxon di, sere be su nda kara i na ro saqindi. Saqi ŋuren meniya, i ga na xabura xoore ke jaba kunda, a ga na gilo. A na xanen di, i na kulle men kutu ken di. I ga na huren coxonde keta, i na tuhanun bertara xenŋa, i na dore ɲaxandi. Xo yere ga ɲaana moxo. Xo yere ga ɲaana moxo. Yere, iyo, yere, yogonu wodi ni jabana wure du ɲi. Na lahadu na. Iyo. Kemera, yere wona hanka ni, na gana kiya wo. Iyo, ken ɲa toxo ni sak. Bon, lahadu, i ga na jaba, a ga na gilo, i na wure bambe, i na kane, gimba kan noxo, i na ken guruba, i na hure ke rondino, i ga na texe tanni, bon, de hure ke ken pa saka dori sahante ɲa wure. Dore ke a jurumi noxu kebe, ken do huren ti karay. Ke a toxo ni lahadu. Yogonda ke ha moxo yogo di. A na yi deben di, sinen di seronga kalla. Anta lahadu ŋa lama tuwana bane ga na kara, i na ti lahadu. A wure heti ke ŋa. Nanti xo na tuwanu, tuwana ɲa ga na kara na ro lahadu ndi, digame ke wure heti ke ŋa de. Digame ke wure niya, tuwanu nti na hure lo lahadu ndi, silamin pure su ani ke ŋa. Ke ɲa mpesu. Allah faren ŋa sallallahu alaihi wasallam ga fati. Te sahibenu ŋa, ille seme hi gobo gobo di, i ga legeri, awa, me famune di, jonŋa ro o na yanqi walla o maxa yanqi. O na a bulu minay. Mi garni keta i ga hanqe a bulunde ŋa. O na a bulu minna, o muna isa kuradundi. Aha, keta xaburan jabande, o na ɲa saqi ɲa walla o na ɲa lahadu ɲa. Ile seme ken xan. La basanu i taxu keta. Soro hilli ɲi Medina kota. Bane gene spécial ɲa yi lahadun jabanden. Bane gene spécial ɲa saqin jabanden. I ti bo sasa i na haren xeyi suwa i na li. Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga nanti Allah an na bane xabura bane suganda ŋa nabi ɲimen da. I ti na haren xeyi jabandanu ku hilla, hube hana ga na ri, i na awa a ɲa ke ŋa. I da haren xeyi, xabura kebe ga saqi ke jabana, i ma ke ɲi no, haren ma ke ɲi no. Lahadun jabandana haren di ke ɲa ɲi no, i di jabana ɲa lahadun. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, i di ro lahadu ɲa di. I di ro iramu sikki, i di hana ke ɲa di. I ga soxondini, i di iran dumbi bane soxondi xabura ke noxondi na soxondi ken kamma na. O ke bire, xa ke su kamma, Hurenga na ro lahadundi. Kiyan pesu dina sakinga. Xa hi ke legerun ken cunu gollu kuwai. Gollu kunan curo. Gollu ku gana suro, hoho suro. Arno kisi gollu ku ga bono, hoho ma suro. Aha. وهو أن يحفر للميت تحت الجرف في A ti lahadun ŋeni kebe nan cogondindi hurenda, tahta jurf. Bambe ŋure. Allah subhanahu wa ta'ala ti jurufin hari, fani hara bihi fi nari jahannam. Masjidi Darar. Nambara suwaro no kenda. Nambarantan pi jambantan pi su suwaro no kenda. An gana xole. Ke yani xaranŋe. Allah subhanahu wa ta'ala geti wa asiru fil ard. سيروا في الأرض فانظروا. Xa tere ɲendi. Terende ke heti bane, ama xembe nante yogo wada ra terene ti tankaronga. Yogo an na tere ti an pakilenga xa ke ɲan pesa suyi. An ŋuta ŋa ŋa la har télévision kuni noqunu yogonu. Etasinu yogonu. I ga xolen xannenga. Xole ŋa na ra ga etasi ke, a ga xole ke gurjana honne honne ma ga kiɲe kanu kuyi, kanu ku benu ga xole ngungunga. A ɲana meniya. Anda xenu, anta xenne kati halle abada, a xenne kati xole ke noxoɲe. Mesijidi Darari gedi nambara miside kebe deberi Medina, Allah di misale keɲe. A ti di kompe ke sigindi jambe en kompe ɲani, jambe sunu kunduɲa, an gedi sigindi su, an paxa di sigindi xoli ngunguɲa kamma. A gana i xenne kota sada an xenne a noxonde. Ha, bambe, mana i gana xabura ke jaba, kimba kankara, i na a luti a wure, na luta a wure, na luta a wure, kebire, i na hure ke rondi nonga, i na holla kentaxe. Saxe hallen kama, wamma kara ya. Kina saxe hallen kama ken. Lala. Jonko ni kimba kan. Jonko ni kimba kan. Ana kun gore ne. Jonko ni kimba kan. Hure, huru benu ga rono kesin. Hube i gana soxondi kunduɲe. Yogono wadi ndari na hakile kita. I na rondi, i na soxondi karan kamma. I gama soxondi karan kamma singinte ɲan toxo. Allah ntoro kesidi. An gana ni ken xabaranga. An ga tubu sagana Allah. Tubu sagana Allah. Aha. وذلك إن كانت تربة. Xa lahadu ke nanta soxa wure, a ɲana geli ɲiɲe ke a ga ga ɲiɲan xabila be. Ɲiɲe ke ga ɲa ɲiɲe. Aha. صلبة. A xote. لا تتحلل. Anta juru jullu. ولا تتقطع. Anta kuti kutini, anta kuntura kuntura. Di ɲiɲe yogo wada an gida wure jaba bane, an ɲaga ɲaga solo solo hone an gana serno be axami. Dakar no kumpayi. Lahaduranti jabene no. Uku ga daga xaburan gallunu benu. Lahaduranti jabene no. Sengi ɲani. Ha? Sengi ɲani. An gana, i gana jaba tanni har xaburu, nanta xaburu lemme do xaburu xorarante. I gana jaba tanni, i na yankanda noxondi. Ho gebe imme wodi, har inta birki imme ranta roni. I gana hure ke, a gana ke sigira gota, i na huren coxonde di, i na ɲa juranga, i na soxonda kam. وكذلك Ɲiɲe ŋale hala. Debe yogo mungu da, debe ke toxon. I xaburun gallu. Ani han gejen xanne. I gana, a gama hure ŋa maro kesindi, i gana bulu ille ŋa na i kerna xanta ho ɲinno. Ho mene a jinde a wo a tandoron kuta mana i ti ke ɲan bakar. Ani i gana pew. Farxote. Ani i gana. O, hube gana, i gana hube ro kesindi kenke ŋa hondam. Bo ɲiɲe su ale hala ɲani. Ɲiɲe yogo wodi lahaduranti jabene kenda. Kama ga taga du tampindini ken. Arantey. Xa ɲiɲe be xotengeni. Alla wa bamben jabana wure anti xenne. Ke bire Alla wa hoyini. A go bo ke da ke xaburu hay sasa. An ga na ta an ga lahadu jabana patele wore hure wa. A ke bire a ga yere noxu kitata. A ga geda soxora kita, a ga geda xaburu haqqe kita. Xana wo se muriti ken. Xana wo se murita. Aha. وكذلك فعل برسول الله صلى الله عليه وسلم. Idi lahadu ke ya ɲa talla farenŋa sallallahu alayhi wa sallam. Lahadu. Ke ɲa soxo farenda sallallahu alayhi wa sallam. بالمدينة المنورة أفضل خلق الله عليه الصلاة والسلام. An ga na tege honcu suwara balansen kampi banenŋa. Na balanse mijanu na sigindi. Na tege honcu wara kampi bane, na fare ŋara kampi bane, a wa sujita. Ken na maxa digi sersu. An pe sanga, an pe samma, an pe sampaba, an pe sanxaranmoxo. Yo, an ge ti, a xa a da ko na xurandi. Alla nti ɲaana mumini ya, ma an ga ni kiya xanu dina nta ɲimme, dina may, dina mpabay. Alla nta ɲaana mumini ya bada an ga ma kiɲe ke ɲa. Mumini yaxarun dangi, yaxare yogo demu, gajaŋen demu ɲaana. Faren ŋa xati ŋa sallallahu alaihi wasallam. A renmen kara ma kinani ba ma gidaɲi, o soro sikki an kara da. I ga na ho kallen ko na da, a na ti xori ho ma rasulun kita sallallahu alaihi wasallam. I na ti ho ma kita, a na ti ho ma ɲiŋa. Tora suntano. An lemmen kara xori ho ma rasulun ken kita, ho ma kita, sallallahu alaihi wasallam. Tora sumaɲa, an kina kara xori ho ma rasulun kita, ho ma kita, tora sumaɲa. Kuwani muminunun xenpanu. Yalla Alla ga no ɲa, o ga faren xanna nan xoto be suyi. Parce que faren ŋa sallallahu alaihi wasallam a kere ke tawse.